sõjalis-sportliku üritusega, mille siis ühelt poolt on selline sportlik moment juures, mille poolest on erinev tavalistest õppustest. Pitka toimub siis iga aasta erinevas maakonnas, sellel aastal see on siis Jõgeva maakonnas. Ja Jõgeva maakonnas on see rajapikkus siis umbes 107 kilomeetrit, mida tehakse siis sellise etteantusenaariumi kohaselt, kus on olemas ka vastase jõud, mis tähendab seda, mis teeb nagu selle liikumise eriti keeruliseks ja tiimid peavad ju tegelikult läbima praktiliselt poole suurema maa kui see 107 kilomeetrit. Kõik need, kes selle maa ette võtavad, on väga hästi ettevalmistanud, väga heas vormis ja veel olulisem on see, et need on inimesed, kellel on väga suur tahe, et selline vadalip läbi käia. Kooli aasta alguses sai otsustatud, et hakkame tegelema sellega ja see on siis just kui tegelikult aasta grand finaale, kuhu kõik tulla tahavad. Et esimene raskem katsumus meil nii hästi ei läinud ja nüüd on siis teine võimalus ennast proovile panna kõige raskemal võistlusel üldse, mida võimalik teha on. Kui sõdurile, ma arvan, et ta annab aru saama, milleks sa tegelikult võimeline oled. Sest esimest korda siia tulles ei ole enamuste laimugi, mis siin tegelikult ees ootab. Ja peale esimest 24 tundi iga edasine tund on ise endast asjade välja pigistamine, mis tegelikult ei taha nagu tulla. Ehk siis ta on üks suur enesületus ja ta annab ise endale vaimset tugevust. Sport ülesanne on põhiliselt aidata oma võistkonda siis nii palju kui võimalik, samas jälgides reegleid, mis on paika pandud siis võistluste läbiviijate poolt. Käime koosolekutel, kus me saame siis päevakohta informatsiooni. Peame esitama sitreppi, palju meil siis võistkonnas mehi alles on, siia maani on kõik olnud. Liigume punktist A punkti B. Vajadusel siis täidame meestel kämelbägid ära, veepudelid ja muidugi ka iga koha juures, kus nad siis oma sooritust teostavad. Meil on lubatud lähedale tulla, me anname ennast kõik, et nendel tekiks motivatsioon veelgi kõrgemale, kui nendel praegult on. Tegemist on Pitka Red 2018 kontrollpunktiga Foxtrot ja selle üldine teema on takistusrada võistkondadele. Oleme kasutanud ära siin rajamisel looduslikke olusid ja omalt poolt siis lisanud erinevaid takistusi. On sellised takistused, millest mehed ükshaaval üle saavad, on sellised takistusi, kus on vaja tõsist meeskonnatööd teha ja ma arvan, et tegelikult tehes meeskonnatööd, kogu see takistusrada peaks olema kõigile jõukohane. Väikesti taha näha, sivilisatsiooni tahaks, süüa tahaks, maara tahaks ja pessa tahaks. Kõige raskim ja kõige ühtlasi suuremad rahulduspakku vett oli tegelikult siis, kui me jõudsime ainsa võistkonnana
peale meeletut rassimist Delta punkti. Ja see oli see, et kus me olime täiesti sodid. Me vaatasime üksteise otsa, et kuulge, poisid, me olime ainuke võistlund, kes sinna jõudis. Et on mis on, tulemusi, lõppulemusi ma ei tea, aga see on see, mis meil surmatunnile meelde. See oli vägilik.